Hakan Fidan döneminde çok büyük bir değişim yaşandı. Yani sistemi o değiştirdi. Onu söyleyeyim. Aslında Hakan Fidan'ın yaptıkları pek bilinmiyor. Yani ben de bilmiyordum. Çıkan kitapları böyle yakından dikkatli bir şekilde okuduğun zaman adamın yaptıklarını görürsün. Bizdeki birçok eksikliği gidermiş. Ha, şu Hangi an- kitaplar abi onlar mesela? Mesela Okuyalım. neydi? Hemen söyleyeyim sana. Milli İstihbarat Teşkilatı 1826-2003 en güzel kitaplardan bir tanesi. Polat Safi'nin kitabı mesela. Hmm. Polat Safi'nin kitabı. Ondan sonra şeyin kitabı var. İfşa diye bir kitap var. O çok önemli bir kitaptır. Mesela şu var. Mit Gerçeği. Onu atmış mıydın bana ya? Evet, evet var. Ferhat Ünlü'nün. Bu Yok iki galiba. ciltten oluşuyor. İki ciltten oluşuyor. Var. Attım. Ondan sonra bunun gibi baktığın zaman dünya kadar kitap var. Ben şimdi benim kütüphanem biraz karışık. Normalde bunların hepsini tek bir yerde toplamam lazım ama üşendiğim için Zor iş. yapamıyorum. Zor iş abi. Tabii zor. Zor. Yani istihbarat tarihi bir şey bizim alanımız, yani şöyle söyleyeyim. Bizim alanımız nasıl oluyor? Bir meraktan dolayı bizim alanımız. Ya bizim bilmediğimiz bir konu hakkında burada ahkam kesmemiz kadar abese iştigal bir şey olamaz. Ancak yapmış olduğum okumalardan Ali Darıcalı var mesela. O çok iyi bir istihbarat, aynı zamanda akademisyendir. Onun kitapları. Okumalar ve seyretmeler, dinlemeler, röportajları analiz etmeler. Benim vardığım sonuç gerçekten Hakan Fidan dönemine kadar olaylar farklı yönetiliyor. Onun döneminde farklı yönetiliyor. Faydasını görüyor muyuz? Evet, görüyoruz. Sistemi değiştirdi mi? Anladığım kadarıyla değiştirmiş. Ancak Ama sistem Bu- neydi ne oldu ona dair bir Ha. fikrimiz yok. ama gibi. bizim şunu biliyoruz. Yani okuduklarında çıkardığımız Soğuk Savaş'tan sonra gelen dönem, Soğuk Savaş dönemi ve ondan sonraki dönemde istihbarat servisine sızanlar var. Onların temizlenme olayı var. En fazla yapısal değişikliği yapan Hakan Fidan dönemi oluyor. Hayırlısı. Yani diğerlerinde o kadar değilmiş. Mesela Fuat Doğu Paşa var eskilerden. Hı hı. Adam bir CIA'nin istasyon şefliğini yapıyordu diyor. Doğru. Ya bu Şey kadar dönem, 50'ler, 60'lar. maaşı- Tabii canım, ama maaşları Kontrol aldılar ödüyorlar. Adamların Genelkurmay Başkanlığı'nda haber alma elemanları var. Yani işte evin bürosu var amına koyayım. Genelkurmay Başkanı'na herhangi bir aracı kullanmadan çıkma yetkisi vermişler diyor. Oh. Aynı binadalar. Ya aynı binada olur mu? Özel kuvvetlerle aynı binada. İşte bunların hepsini temizleye benim noktaya geliyor. Hakan Fidan'la zaten FETÖ'nün en nefret ettiği Hakan Fidan'la, yani onu ortadan kaldırmaya çalıştılar, başaramadılar. Şimdi geçmişle şimdiyi nasıl kıyaslayacağız? Sonuçlara bakarak kıyaslayabiliriz lazım. Yani bizim içerideki olayı kıyaslama imkanımız yok. Tabii. Ne olsa bile zaten konuşamayız. Ya dışarıyı da kıyaslayamıyoruz. Şimdi bir vatandaş Hayır, olarak bana dönüşü eylemlere ne olacak? bakarsın, sonuçlara bakarsın. Önceden PKK'nın herifler halay çekip mangal partisi yapıyorlardı. Şimdi herifler yeşil ekran arkasında kapalı ortamda içtima veriyorlar korkularından. Yani buradan buraya geçiş büyük bir olay. Tamam, bu herifler hükümet zamanında bir hata yaptı. Ben bilerek yaptı, bilmeyerek yaptı, yönlendirildi. Bence biraz fazla miktarda yönlendirildi. Biz Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde ciddi bir PKK problemi yaşadık. Tabii. Diyarbakır Sur operasyonu falan. canım, Muazzam bir şey ya. İç tabii. savaştı resmen. 300'ün üzerinde insan şehit oldu yani orada. Yani 300 tane şehit demek 1000 kişi yaralı demek ya. Bir de asker yani. Bir de orada ölen Tabii canım, vatandaş var. yetişmiş Teröristleri insan. siktir et de. Tabii şimdi onları da, ama onu da seveceksin. O da senin vatandaşın sonunda. Yani sonuçta ortada bir ölü var. Hani birisine leş diyoruz duygusal olarak, bir tanesine şehit diyoruz. Gazi diyoruz, ötekisine piki diyoruz, köpek diyoruz, ama bu problem diyalogla çözülür. Ve bu problem aşırı
Aşırı tipleri ortadan kaldıracaksın. Başka türlü çözülmez bu. Bizdeki aşırılar oradaki aşırılar. Yani aşırı Tabii. insanlar uç noktada temizlemeden problem çözülmez. Şimdi adamlar önceden lay lay lom halay çekerlerken kırsalda şimdi kafalarını çıkartamıyorlar. Yani bu istihbaratın ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Şey ama Evet. mesela toplumu test etmek için hani Banu Avar falan da demişti ya Change.org üzerinden Tabii. şeyleri tespit Ben etmeye mesela- çalışıyor. Köpekçilik, kedicilik mevzuları mesela. Tabii. Özellikle Yok bak, öldürülsün, çok, öldürülmesin. çok güzel bir şey yaptın burada. Konuya değindi. Bu net biliyoruz. Yani bunu aratırsan bulursun. Change.org'un finansörü SİA'dır. Facebook'un finansörü SİA'dır. Google'un finansörü SİA'dır. Net. Muazzam. Paralar ortada. Muazzam olaylar. Şimdi Change.org'un yapmış olduğu olay yani normalde antropolojik olarak Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasının sebebi antropolojik haritaların çıkartılmasıydı. Yani çatışmaların ve çelişkilerin olduğu, insanlara mutsuzluk veren olayların tespit edildiği bir ortam vardı. Sonra onları pompalıyorlar hep değil mi? Sonra onları kaşıyorlardı. Yani onları pompalıyorlardı. Sen ağasın, sen niye tek başına yaşamıyorsun, yok bilmem. Ötekisi de sen köle misin kardeşim herif orada. Seccadeye bastılar. Onu yaptı, bunu yaptı. İnsanı birbirine düşürüyorlardı. Change.org'un yaptığı o. Adam bedavadan hem para kazanıyor, hem sistem dönüyor. Hem toplumun içindeki psikotravmatik olayların da haritasını çıkartıyor. Psikotravmatik olayları da ondan sonra kaşıyor. Sonra oradan girip Yani girip 100 bin, maymun ediyor adamı. 200 bin kişi bilmem ne olayına imza attı. 200 bin kişiyi ayaklandırmak istiyorsan, mutsuz etmek istiyorsan tam tersine yap. 2 hafta 20-25 bin dolar yakın parayla Ya. gazetecilere yazı yazdır. O konunun tam tersini al sana millet birbirine girir. Televizyonda bir iki tane röportaj çıksın tamam. Sesli mesajında önceki gün bundan bahsediyordun işte. Yeni çıkacak yasalar falan var diyordun. Bu kanaat önderlerinin nüfus ajanı diyorlar. Nüfus ajanlarına yönelik. Hablemitoğlu falan anlatmıştı. Tabii. Bunlara Etki karşı ajanları. Etki ajanı. Çok teşekkür ederim. Yani hep böyle unuttum kelimeyi. Etki ajanı. Etki ajanlarına karşı herhangi bir yaptırım yok. Ama etki ajanı da etki ajanı olduğunu ispatlamanın imkanı yok. Yani böyle bir olay da var. Şimdi aslında İfade özgürlüğü der geçer diyorsun. İfade özgürlüğü der geçer. Fakat adamın ajanlık yaptığını, yani ajanlık demeyelim de casusluk yaptığı etki casus denmesi lazım. Teorik olarak. Çünkü ajan başka bir devletin personelidir. Casus şey yapmışsındır, çevirmişsindir, çalıştırıyorsundur. O anlama geliyor Türkçe'de. Yani bu adam etki casusu. Herife para veriyorsun, gazete haber çıkartıyorsun. Ya aslında biraz incelesen yakalayabilirsin ya. Ben düşünüyorum. Beni ama- takacaksın abi bir gazetecinin peşine. Yakalarsın. Yakalarsın ama şimdi ceza kanununda delil olabilmesi için seri numarası alınmış paranın verilmesi lazım. Yani para akışını ispatlayabilmen lazım. Yoksa ifade özgürlüğü der geçer. Bununla ilgili bir kanun çıkarttılar Gürcistan'da. Avrupa'nın birçok ülkesi çıkıyor. Bizde de çıkacak. Böyle bir çalışma var ama ben içeriğini bilmiyorum. Ama sonuç olarak, teorik olarak baktığımız zaman ispatlanmış bir şekilde bir doğru olan bir kavram. Bunu sen Amerika'da yapamazsın. Amerika'da uyarlar adamı. Hiç acımazlar yani. Sen orada demokrasiyi güçlendirme derneği kurmaya kalk bakayım orada ne yapıyorlar sana. Tabii Soros bir tek Amerika'da çalışamıyor derler yani. Amerika'da darbe olmaz. Zaten aslında Amerika'nın işini yapıyor da yani ona benzer bir dernek kuramazsın. Amerika'da demokrasi güçlendirme derneği kuramazsın. Kurduğun anda seni alırlar götürürler. Çünkü kanunen yasak. Sen kimsin kardeşim? Sen bize Ne demokrasiyi mi öğretiyorsun? Ama onlar gelip bize bütün sivil toplum örgütlerine bir İngiliz konsolosluğu sivil toplum örgütü nasıl olur diye eğitim verebiliyor. Bunu yaptılar Türkiye'de. Bu hakkı verdiler. İngiliz konsolosluğuna verdiler. Türkiye'deki bütün sivil toplum örgütleriyle temasa geçip bu eğitim verdi herifler. Üstüne para verdiler. Adamlar yarın bir tuşa basıp her bir boku Ve yiyebilir. yaptılar da. Ne yaptılar? Adamlar bütün sivil toplum örgütlerinin bütün datalarını topladılar. İşine yarayanları kullandılar. Tabii.
Yani bu toplum mühendisliği işi çok özel bir olaydı ve önemli bir olaydı. Yani vatanını biraz önce de konuştuk konu. Yani adam bir bok olabilmek için vatanını satar adam. Anasını satar, ruhunu satar adam. Görüyoruz abi, Boğaz'da bir yalı değil belki ama bir daire için sattılar Ya ya. bu neydi Sinan seçimlerde çıktı ya bir ortalığa bir adam. O an. Adam. Ha. Adam Soğan. yaptı ne oluyor? Yok abi bu toplumun içine hala konuşuyor abi adam yani. Büyük cesaret yani. İşte bu adamda antisosyal kişilik bozukluğu var abi. Adamda vicdan kavramı yok abi. Seri katilden hiçbir farkı yok. Seri katilden farkı yok. Çok doğru söyledi. Antisosyal kişilik bozukluğu. Yani kendisini muaf tutuyor. Kendi değerleri daha doğru. Toplum değerlerinde. Böyle bir Değerleri- dönmesi normal karşılıyor bunu. Tabii çarpıtıyor işte. Bilişsel çarpma dediğimiz olay. Kendi Adam kendine de inandırıyor. inandırıyor ve bu adamları yalan makine soksan herifler geçerler biliyor musun inandırdıkları için. Kendilerini. Adamlar çok büyük yetenekler. Mesela İbrahim Kalın'ı ben biraz araştırdım, inceledim kitaplarının hepsi var hala. En son çıkan kitap yok. Onu alacağım. Neden alıyorum bunları? Benim o kitap okumayı sevdiğim için. Araştırmayı seviyorum. Belirli konularda sabit fikirleri var ama acayip bir beyin abi. Yani adam çok zeki bir adam. Zaten onun bir BBC'de bir röportajını seyrettim ben bir kere. Oradan hatırlıyorum. Bir İngilizcesi var. Bir argümanlarını kullanma yeteneği var. Bir akıcılığı var. Yani şapka çıkartırsın resmen. Ben söyleyeyim. Yani bunlar normal insan değil. Yani Ha. Karanlık aydınlık da onu bir şey söyleyemem. Yani elimizde delil yok çünkü. Yani benim tek endişem abi şu, açıkçası devlet olayında, yani devlet nezdinde bugün FETÖ'yü def ederler, yarın bir bakmışsın METO örgütlenmiş, al başına farklı bir bela veya Şimdi o hiç kadar fark çok ettin mi? çok Çok teşkilatlar güzel bir var şey ki. değindin. Bak ekstradan bir şey daha ben. Bu benim şahsi düşüncem. Yani benim yaptığım gözlem. Çok uzun bir süre işte 2008 tarihine kadar o tarihlerde yanılmıyorsam. Bakarsan yaklaşık 1,5-2 sene boyunca ki benim arama kurtarma faaliyetlerine bağlı döneme denk geliyor. Hep dini örgütler saldırı yapıyorlardı. Hı hı. Yani PKK ve dini örgütler. El-Kaide'sidir, şudur, budur, Hizbullah'dır bilmem ne. Tamam mı? Hizbullah 90'lı yıllarda yaptı ama ondan sonra gene devam etti. Yani tamamen orada İptica C çıktı, yok çıktı, o çıktı, yok Sivas'ta Şöyle bilmem hareketleri ne. falan vardı böyle. Evet, Gemi evet. falan kaçırdılar, hatırlıyorum o Gemi dönemleri. kaçırdılar. Ondan sonra adamın birisi tutukladılar. Herif ondan sonra Suriye'de öldü. Tutuklan müebbet almış, Suriye'de öldü. Yani sen müebbet almış adam da Suriye'ye gider abi. Yani demek istediğim şu. Dinle alakalı hep böyle biz isyanlar ve ayaklanmalar yaşamışız. Cumhuriyet tarihinde değil, Osmanlı tarihinin başından beri. Evet. Bütün ayaklanmalar dinle alakalı abi. Bir yerden gidiyor. Lan nereye gidiyor? Yani gideceği gitsin. Bu kadar basitse gitsin. Şimdi bu insanları galyana getirme olayı mesela küfür ediyor. Benim dinime küfür ediyor. Allah peygambere küfür ediyor. Kur'an'a küfür ediyor. Buradaki küfür kelimesinin anlamını şu şekilde kullanıyorlar. Küfr Arapçada inanmamak demek. Bizdeki gibi ana avrat düz geçiyor anlamda kullanılmıyor. Allah peygambere dine inanmıyor demek bu. Ama insanları linç psikolojisine sokmak için dinime küfrediyor. Bizi kullanıyorlar. Çok Dinime kullanıyorlar. inanmıyor diyor aslında. Aslında dinime inanmıyor. İnanmak zorunda değilim ki yani. Ama sokaktaki adam böyle algılamıyor. Bilmiyor. Ha, sövdü. Ana bacı sövdü peygambere. Bana diyor. avrat küfretti. Yatırdı bilmem ne yaptı şeklinde. O şekilde algılıyor. Şimdi toparlayacak olursak bu çok uzun bir süre Türkiye'de dini örgütlerde dini bir ayaklanma olmadı. Hiçbir isyan yok. Farkında mısın? Türkiye'de terör yok. Nasıl başardılar bunu? Fidan'ın veya Kalan'ın başarısıysa Yok Fidan'ın değil. Süper, Yok sıkıntı Fidan'ın yok. ve Kalan'ın değil. Yani genel olarak baktığın zaman içerideki dini kurum ve kuruluşlara verilen bir imtiyazlar var. Adamlar anlaşma yapıyorsun. Herifleri herkesi dengede tutuyorsun. Siyasetin amacı da dengede tutmak abi. Dengede tutuyorsun. Ama aynı zamanda
Bu benim şahsi bir düşüncem. Aynı zamanda toplumda insanların bu adamlara yol verdiğin zaman yaptıkları gerizekalılıklar yüzünden insanları bilime doğru yönlendiriyorsun. Hmm. Ders mühendislik. Şimdi bakarsan insanlar bu heriflerden soğudu. Herkes seküler oldu abi. Değil mi? İstesen yapamazsın bunu. Biz bir taşla 2-3 tane koşuyoruz. Yani şimdi bu kimin planı? Herkes deist oldu. Tanrı var ama Hani bu bunların kimin- dini yalan falan falan diyor. Ya Erdoğan zamanında çıktı kalktı dedi ki bu din bu şekilde olmaz. Reforma ihtiyaç var dedi. Hatırlıyor musun? Ha, tabii millet dedi ki dine reform olur O lan. reform adama. Tamam o zaman serbest bıraktı. Reform kendisi oluyor. Kendiliğinden reform oluyor. Erdoğan Yani bu- alkış. Burada. Ya şimdi burada bir varsayım. Bu varsayımsal bir yaklaşım. Acaba doğru mu? Şimdi bunu bilemeyiz. Bunu bizim bilmemiz imkanı yok. Gruplar arasında dengeyi kuruyorsun abi. Ya Tabii. bak o kadar senedir Türkiye'de patlama yok, çatlama yok abi. Adam nasıl bir denge kurmuş ya? Bu büyük bir dehadır ya. Adam muhalefeti şekillendiriyor abi. Tabii marjinalleşmelerin önüne geçiyor resmen. Abi acayip bir deha. Yani şimdi bunu dinleyen beni topa tutacak ama yani Sezen Akın Sezen Akın işte. Hı. Aynen öyle. Cumhuriyet tarihinde böyle bir denge politikasını uygulayan kişi çıkmadı ya. Ha ekonomik politikalarda sıkıntı oldu, onu yaptı, bunu yaptı. Onlara ben bakmıyorum. Ben sadece tek bir kesitten bakıyorum. Baktım denge. Denge politikasında istikrar sağladı mı abi? Yani güvenlik anlamında okey tamam. Dünyanın en zor işidir abi. Yani bir de Türkiye'deki bir cahil halkın içindeki Hı hı. ekstremleri dengede de tutuyorsun. Zor bir iş. Yani bu takdir edecek bir olay. Mesela ben artık hiç siyasi paylaşım falan yapmıyorum. Geçen şey yazmışım. Ya bu neydi? Kayseri'deki olayla ilgili Kayseri miydi? Bir paylaşım yaptım ama siyasi bir şey gütmüyordum. Bir tane Suriye'de bir cadde, Suriye bayrağı var, Türk bayrağı var. Türk bayraklarını ortasını parçalamışlar. O altında da gönderinin Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur yazıyor. Onu paylaştım. Aslında bir fikir de belirtmedim. Yani göçmenleri istemiyorum da demedim. AK Partili bir arkadaşım yazmış bana. Abi diyor yani bu işte ya sen zeki bir adamsın. Bu yaşananlar Mossad'ın planı olduğu belli değil mi Yani falan demiş. Mossad demeyelim de bunun provokasyon planlı bir o çalışma olduğu belli. Tamam ben de demişim ki ya tamam da niye yiyoruz hepsinde? Ben göçmenler kahrolsun demedim. Ama Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Bu bir gerçek, bu bir argüman yani. Yani bu tip Gibi. olaylarda benim bildiğim bir olay var. Bu olayda bir çocuğa istismar yapıldı galiba. Diyorlar. Adamı direkt aldılar. Yani o alındı. Suriye'deki çıkan olay Suriye ile Türkiye'nin yakınlaşması var abi. Hı hı. Yani bu biraz manipülasyon. Hı hı. Şey değil yani bir sosyal patlama değil. Bu kaşınmış bir olay. Tabii. Bir patlama olsa başka yerlerde daha beter olaylar olmuştu yani. Hiç tepki Yani verilmedi. şimdi düşün Tonguç hiç alakasız bir yerde adamın biri bir çocuğun bir tanesinde bir olay yapıyor. Sen diyorsun ki kahrolsun Kürtler. Kürt yaptı oluyor. Lan adam Kürt değil bir şey değil. Bu provokasyon olayları sosyal mühendislik oluyor abi. Çok dikkat etmek gerek. Tabii. Ben çok uzun zamandır senin yaptığın gibi ben paylaşım falan da yapıyorum. Yaparsam kedi köpek yapıyorum abi. Niye? Hı hı. Abi olay hakkında bilgimiz yok ya. Yok. Hiçbir bir şey bilmiyorsun. Dosya hakkında bilgin yok. Ne var, ne oluyor, kim kimdir bilmem ne. Herkes bir yerden içindeki pisliği yayıyor. Bir Abi de bu öğreneceğim diye niye ben ona vakit harcayayım ki? Olayın gerçeği neymiş? Öğrendim Tabii ki. gerçeği bu Ne desen kim oldu? inanacak sana? Yani ne kazanıyorsun burada? Ne elde ediyorsun? Hiç tırtım umurumda değil. Olaylar bilimsel yaklaşmak lazım. Yani politik olaylar yani partisel ne diyorlar ona? Partizano, çok Ha, bella ciao partizan. bella. Partizancılık yapmayacaksın. Hmm. Objektif olacaksın. Doğru olanı savunacaksın abi. Doğru olanı savunacaksın. Yani kendi yaptığın yanlışsa Hmm. doğruyu savunursan kendini düzeltmiş oluyorsun. Aynen Bundan daha öyle. güzel bir şey var mı? Abi çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.